Manipur Science and Technology Council MASTEC na SHINDUNA Chayol ama Chathagadaba Suba State Level Aquarium Exhibition cum Flower Show NGASIDAGI DM University Campus ta LEIBA Manipur Science Aquarium Complex ta Houdokhre Houdokhre Thauramatuda Department of Science and Technology gi Secretary Hyungyo Warsing Department asigi Joint Secretary Chingakam Sachi Director Homila Hongre amati MASTEC ke Director L Minaketan na thauram gi maru oiba mithunglen sing oina sarugya ki thauram aduga mari leinana MASTEC ke Scientific Officer RK Pritamjit Nahai MASTEC na SHINDUNA ngase Houdokhliba Suba State Level Aquarium Exhibition cum Flower Show asigi maru oiba pandam de Manipur da phangba mutkhigadauraba pambi amati nga makhal sing ase kanminnabagi wakhallon mipum khudingmakta fawhanba adune Exhibition asina state asida LEIBA Science Aquarium Entrepreneur sing promote tawbaga loinana anoba khudung chaba kaya fanghanaba pandam thamle Exhibition asida aquascaping and design competition aquarium fabrication and management ka mari leinana numit humni gi thauram amate subject expert singa interaction tawnabagi khudung chaba fanghalagani Aquarium exhibition asida yalhonga makhal kunmanga mapal Manipur dagi pushilakpa nga makhal yangkhai amade pambi makhal chamagi mathakta display togani hainasu mahakna makhatana phongdokhi college singdagi koi zoology department ki LEIBA department singi satra singi oiba koi lecture series program su sinjari hariba makoi gi class coursework te yawa aquarium fish keeping aiba dugumba subject ki makha da lakpa koi gi satra singi ton college singdagi koi lecture series amu su minus sinduna thamjari sauragna koi na handak puthokchari ba koi target si koi gi local gi nga amade mapan gi nga hai ga de koi gi indigenous fish ta koi na around 25 species kumba koi gi myam na yam unadraba ngana leiding amhai le tengba nga to ne ton nga makhal taw nga kumba koi display tokna ba kana jabani aduga mapan gi dis nga yangkhai gi matakta variety to na sing koi display tawjari aduga plant ki dana koi charangna 100 plants kumba varieties maina koi takpi re koi gi plant entrepreneur kangbu na aduga ki matakta so koi bonsai amade indigenous plants koi display tawjabani sidana bonsai dana charangna nga plant koi gi bonsai kuntra aduga kena dana koi indigenous plants dana koi gi charangna nifu main tawraga koi display tawbagi koi tong tabadu mayam ko unaba jabani